the situation. はい、今日はですね、また引き続き創世記シリーズを続けていきたいと思います。And today we're going to continue in our series in the book of Genesis. はい、先週から仕事という概念、神様がどのように仕事をデザインしてくださったのか、パート1を先週話しました。So last week we had part 1 where we started looking at how God intended work to be, how He designed it. すごく興味深い概念なので、先週のメッセージ聞いてない方、ぜひオンラインで YouTube からですね、聞いてみてください。And this is really a fascinating topic. So if you were not here last week, we really encourage you to go listen to that sermon from our YouTube channel. はい、今日はでもその仕事の概念をもうちょっと掘り下げて深く、私たちのするべき仕事はどのような概念なのかということを見ていきたいと思います。And so today we want to go even more in depth into this idea of work and especially how God designed it. So we're going to study this concept together. はい、今日の聖書箇所2章の4節から15節まで読んでいきたいと思います。So today the text for our sermon is from Genesis 2 verses 4.We're going to read till verse 15. はい、じゃあ日本語だけで読みますので、英語の方はスクリーンを見るか自分の聖書箇所をね、聖書を開いて一緒に辿っていってください。English speakers, please open your own Bibles or read from the screen. We'll only read this in Japanese because of time. はい、じゃあ4節から。これは天と地が創造された時の経緯である。神である主が地と天を作られた時のこと。地にはまだ野の灌木もなく、野の草も生えていなかった。神である主が地の上に雨を降らせていなかったからである。また大地を耕す人も まだいなかった。ただ豊かな水が地から湧き上がり、大地の全面を潤していた。神である主はその大地の塵で人を形作り、その鼻に命の息を吹き込まれた。それで人は生きるものとなった。神である主は東の方のエデンに園を設け、そこにご自分が形作った人を置かれた。神である主はその土地に見るからに好ましく、食べるのに良いすべての木を、そしてその中央に命の木を、また善悪の知識の木を生えさせた。一つの川がエデンから湧き出てそのを潤していた。それはそのから分かれて4つの源流となっていた。第一のものの名はピション。それはハビラの全土を巡って流れていた。そこには金があった。その地の金は良質で、そこにはベドラハとハショム石もあった。第二の川の名はギホン。それはクシュの全土を巡って流れていた。第三の川の名はティグリス。それはアシュルの東を流れていた。第四の川、それはユーフラテスである。神である主は人を連れてきてエデンの園に置き、そこを耕せ、また守らせた。はい、先週からじゃないですね、ずっと今年からですね、創世記で3つのことを主に学んでいます。So as we've been looking in the book of Genesis in the past few weeks, we've learned three things from this book. 私たち人間はまず神を礼拝するようにデザインされているということ。That we human beings were created, designed to worship God. 人々との関係、横とのつながりを持つ人間関係。And we were made to have meaningful relationships with one another. そして神に仕える、神の創造物を治め従るようは働くっていう概念。英語で言うと worship, relationship, stewardship という概念を持っているということを話してきました。And then the third thing is that we were created to do work, that we would learn to have dominion over creation and serve God and serve one another. でも私たち人間は罪によってそれを反転させてしまいました。自分たちを神とし、偶像を作り始め、人間関係を壊し始めました。And so we also learned that we turned away from that, we rejected that, and we started to do work in our own ways, and we started to have broken relationships. そして仕事という概念も壊れてきました。And then the concept of work itself also became broken. クリスチャンになるということは、それをまた反転させて神を礼拝し、人間関係を修復して、そして仕事も取り戻していくという生き方なんです。Then becoming God's people, becoming a Christian means that we are in a process of recovering that. We're in a process of coming back to what God originally intended for our relationships, for our work, and for our worship of God. 要はクリスチャンとして神を礼拝していない、定期的に礼拝していない、人間関係から逃げずに修復していない、許していない、そして一生懸命働き安息を得てないなら、それは何かがおかしいということなんです。So as a Christian, if you believe in God, but you're not worshiping Him regularly, if you're not restoring your relationships, you're running away from difficult relationships, or if you're just working all the time without a break and you're not able to receive the rest from God, then something is wrong, something's off.
仕事、私たちは普通だったら8時間、ね、1日8時間働くとして、大体人生の3分の1、単純計算です。を仕事に費やしています。In a normal case, if we were to work 8 hours a day, then we would say, well, it's about a third of our lives we would be spending at our work. 日本人だったら10時間、12時間1日働く。要は仕事の1日の半分、人生の半分ほど仕事に、埋めてるわけですよね。But unfortunately, many of us are working much more than that. We're spending like 10, 12 hours. That's about half of our lives being spent at our workplace. 仕事は良いものです。でも仕事から休んだ神がいるように、仕事が究極的な重要なものになっちゃいけないということを学んできました。So while we learned that work was designed by God and is important, however, we see work is not to be the ultimate thing where we depend on. Right? And if we depend on that more than God, then something's wrong. だから今日またその3つの概念の3番目の仕事という概念を理解して、そしてどのように修復していくかということを3つのポイントでやっていきます。So again, today we're going to look again at that third point on stewardship or our work, and we want to learn 3 things and how through these 3 things we learn how we can recover the original design for work that God has intended. はい、最初のポイントは仕事の本質の目的を学びます。So our first point is on the essence and the purpose of work, what work really is. はい、そして2番目、失われたパラダイスでの仕事の葛藤のことを学びます。And the second point is what work looks like in Paradise Lost. はい、そして3番目は神のパラダイス、要は楽園を取り戻す、要は仕事を取り戻す修復計画のことを学んでいきます。And the third point is work and paradise restored. はい、最初のポイント。Right, so for the first point, はい、7節でこのように書かれています。私たち人間は塵から作られ、そして神の命の息を吹きかけられた。この2つの要素が出てきますよね。we read in verse 7, chapter 2, that man was created from the dust of the earth, and also that God breathed his life into man. この2つのバランスめちゃくちゃ大切です。And there's something in the balance of these 2 things that's really important. まず最初、私たちは科学的にケミカル的には土から生まれてる、作られてる。そういうこと。要は私たちはこの自然界以上ではない存在です。The first point is really interesting. Even chemically, it's been shown we were created from the same stuff that the rest of creation was. We're nothing but the dust and the dirt from the ground. 要は私たちはこの自然界に頼り、神の摂理に頼って生きているわけですよね。And when we were created as part of creation, we are supposed to be depending on the things that God has created for us, provided for us. 性質そのものとしてはうんちと変わらないわけです。私たちは。 So essentially, what makes up a human being is not very much different from excrement. 言ってる意味わかりますか？どういう意味をなすんでしょう。要は私たちまずハンブル、謙遜であるべきです。So that should really humble us, right? To realize that we are just but dust and the same as the rest of creation. 自然界を守り、動物を守り、私たちお互いを尊重し、誰も上ではないということを自覚するべきなんです。And we need to realize that we were meant to create, we were meant to protect the creation that God has entrusted to us, to protect one another, and no human being is supposed to be, higher than anybody else. でも同時に動物たちと違って神の息が直接吹きかけられている。そのような使命があるということが分かります。However, there's something very interesting about mankind is unlike all the rest of the creation, God personally, He breathed His life into us and made us in His image. もうここでクリスチャンとしての生き方が出てきます。まず私たちはどのような仕事でも手を使う、土を使う、農家でもどういう人たちでも尊重すべきです。どんな仕事でも私たちはリスペクトを払うべきです。And so the first thing we need to learn from this is whatever job, whatever kind of occupation, whether it's something that is manual labor, whether it's using our hands, farming, everything is to be respected. Everything is important in God's original design. 同時に特別に神様から与えられた要は神の形、神を反映するために私たちはその仕事場でその仕事を与えられてるんだっていう自覚、コンフィデンス、自信が必要です。On the other hand, we need to remember that we were breathed by God to have His life and to reflect His image. So at our workplaces, we are to use our workplaces to reflect His glory, and we can have confidence in that nature of our identity. まずこれを知ってください。私たちの仕事に対する姿勢、お互いに対する姿勢です。So please remember this. Like in terms of our work, we have this balance, right?
はい、でも10節から15節にここでエデンという概念、要は仕事、アダムたちが仕事をしている環境が描かれています。In verses 10 to 15, we see a description of this place, right, called the Garden of Eden, the place where Adam does his work. はい、どういう場所だったんでしょうか。And what kind of place is Eden? はい、皆さんね、なんかこのエデンの園って聞くとアダムね、裸のアダムといえばですね、なんか葉っぱがペタってついて、なんか頑張って生きてるようなそんなイメージがありますよね。When we hear this description of the Garden of Eden, many of us have this image of, they are in the wild somewhere, they are just scantily dressed and trying to survive in this savannah or safari. 要はその庭とか園って聞くとなんかサファリパークのようなイメージを持ちます。And so often we think about this Garden of Eden in terms of like a safari park で somewhere in も Africa. サファリパークというよりもどちらかというと東京でいうと新宿御苑だって思ってください。But actually, if you look at the description carefully, this description is more like the Royal Gardens, はい、 the Central Park in New は York. い、ニューヨークでいうとセントラルパークですね。ある意味整備されて整えられて守られている環境だって思ってください。That this was actually a garden that had been cultivated and designed to protect them. 要はワイルドじゃなくて物事がしっかり機能する川があり、そこから水が流れ、整えられている環境、要は別の言い方をすると町そのものなんです。Then if you read the description carefully, God has prepared various things, for their benefit, and in a way it is like a description of a town or a city. 実はこのエデンのその黙示録聖書の一番最後の書物では、天のエルサレム、要は大都市として描かれているわけです。Then this Eden that is given to us here in Genesis is described in the last book of the Bible, in the book of Revelation, as a city that comes from heaven, the heavenly city. それから分かることはまずこれ私たちの仕事は町づくりでもあるんです。From that we can learn one thing about our work, that our work can be considered as building a city. あるエコシステム、要は人々や動物、いろんなものがしっかり機能し、不自由なく守られ、そして機能していく環境づくりとも言えます。Then our mission, then our work is really to take all of these things that God has given to us and to allow the animals, other human beings, and all the resources that God has given to function well together as a good and healthy ecosystem. 皆さんの今している仕事はどのように社会、世の中の町のためになっているでしょうか。Now, the work that you all are doing, how is your work benefiting society, the city? ちょっと考えてみてください。Think about it. Right? It must be connected to that in some way. はい、実はこの耕すという言葉出てきましたよね。それ英語では cultivate とも言います。Right, the word in the book of Genesis where it says that he was asked to cultivate the ground, that word cultivate is there. はい、実はその cultivate という言葉は culture、文化という言葉にも関連していきます。And we learned that this word, the word for culture really is related to this word, to cultivate. 要は私たちの仕事は文化作りでもあるわけです。So in many senses, our work is in a way making culture. それはアートを通してでも音楽を通してでもあなたのビジネスを通してでも神の国の文化を形成する役割です。Whether you're an artist making music or you are a businessman or whatever work it is, it has a role in creating this culture that God intended, God's culture. そしてもう一つ意味があります。And then there is another meaning to this word for cultivate. エデンの園、または神様の創造物そのものです。は神を反映する場所、神を表す場所、神の栄光を表す場所とイコール神殿、神の神殿という意味もあります。So the other thing we learn from what we've said so far is that the Garden of Eden was also meant to be a place where God was worshipped, a temple. It was meant to be a temple where God and man would be はい、 together. 先ほど耕すって概念で言いましたよね。耕す、そしてもう一つ言葉があります。守る、耕し守ることがアダムの責任でした。Apart from the word for plowing and cultivating, there's another word that's used in this passage where they are called to be protecting or guarding. はい、実はこのセットで出てくる言葉アバドっていう、それは耕すですね。そしてヘブル語のもう一つのヘブル語のサマーという言葉は
いつも旧約聖書では2つセットで出てくることが多いんです。These two words in Genesis, the Hebrew is abad and samar, which means to cultivate and to keep. They often come together in other parts of the Bible as a set. そしてその言葉がセットで出てくるとき必ず幕屋または神殿ということが関連付けられているんです。And they are often used as a set in relation to the concept of the tabernacle or the temple. 要は祭司たちが神殿に仕え同じ言葉です。耕すまた仕える。そして守るっていう役割でもそのように描写されています。For example, when the work of the Levites are given, it's always given in these two terms. The word for abad to cultivate and keep to protect. 要は serve ね。serve Yeah, and and to serve. Sorry, yeah. So cultivate abad is also translated as serve. はい、それだけじゃないです。もっと面白いです。ここで命の木っていう概念が出てきましたよね。Something even more interesting. We see the tree of life. 神殿の中には食台がありました。食台、ランプスタンドね。So in the temple, in the tabernacle, there was always a lampstand, right? そのシンボルは命、光そのものです。You know what the lampstand looks like, right? So it was supposed to be a symbol of the tree of life. あのランプの形も木の形をしてるんです。こうやって。Yeah, 覚えてま even すか that lampstand was designed, to look like a tree. はい。神殿の入り口は東側でした。And then when God gave the design for the tabernacle and temple, the entrance was in the east. 実はエデンの入り口、アダムとエバが追放された場所、要はエデンの入り口も東側なんです。Then in the description of Eden, the entrance was also in the east. そしてもう一つ善悪の知識の実ってありましたよね。And then the other tree that was described is a tree of the knowledge of good and evil, right? はい、それは神様の命令、これに食べちゃいけない、そういう命令がシンボルです。Well, that tree can symbolize, God's commandment, do not touch this tree, do not eat of the fruit of this tree. はい、神様の神殿では神様の契約の箱がありました。And so in the temple, there was this thing, right? The Ark of the Covenant. そこに何が入れられてましたか？ What モ was ー in that ark? モーゼの命令実戒、10コマンドメントです。Right? It were the two tablets that represents God's commandments given to Moses. それの契約の箱に触れたらどうなりました？ And what 死 would んじゃう。 happen if, one of the priests accidentally touched the ark? They would die. 要は知恵の象徴です。それは神の言葉イコール知恵。 That ark 神の命令。 kind of represents the wisdom, what wisdom is supposed to be, and when God tells him not to touch the tree, it was God's wisdom. 要はエデンの環境そのものが神に仕える、神を表す神殿そのものの象徴なんです。So we see Eden is really a symbol or representation of a place where we are supposed to worship God, a temple of God. 本来この東京という町、ニューヨークという町、横浜でも立川でもいいです。本来それぞれの都市は神にあって神を表し、神に仕えるようにデザインされているべきなんです。So, to put it another way, every city that we know of, whether it's Tokyo or Tachikawa or Yokohama, all of these cities were originally intended to be places where man would come and worship God and glorify Him and serve Him. もっと踏み込んでいくと、皆さんの仕事そのものも、あなたの仕事環境そのものも神様を表し、神様に人々に目を向けさせる、その役割があるということなんです。If we go drill deeper, then each one of you, your work was meant to direct people towards God, to point them to see who God is and to worship Him. 彼らに仕え、会社に仕え、そして耕すということは整備していくということです。ケオスをオーダーに変えるということですね。それを通して神に仕える、人々に仕えるということです。As you are doing your work, right? You are doing the work of cultivating, of bringing order out of disorder, right? That's what work is. And by doing that, you were supposed to display the glory of God and show people this is what worshiping God looks like. 私たちは神に仕える祭司みたいな感じです。So we have this role as like a priest, before people and as a priest for みんな God. に分かってほしいことは、その自覚をしてほしいということです。自分の仕事場で。So I would really like to emphasize this and to help all of you realize you are having this role of a priest at your workplace. あなたの態度、仕事場での態度、 So 言動、発言、神様を表していますでしょうか？
by your attitude, the motivation that you bring to your work, your words and actions, how do they show God in your workplace? 神様が求める実、結果、品性、表していますでしょうか？ Are you able to display or express the fruit of that God intended for you to express through your work? どのような仕事のプロフェッショナルな分野であれ、それが神様の究極的な天国につながっているということを見せていますでしょうか？示していますでしょうか？ At your workplace, are you able to connect what you do to that eternal future, that eternal kingdom that God wants to bring to all of us? はい、じゃあそれがどうやって分かるんでしょう？皆さんの実際に仕事しているそのものがどうやってそれにつながっているかって分かるんでしょうか？ So how can we understand how are we supposed to do that? Right, はい、 we're going to look at it. もうちょっと踏み込んでいきます。アダムの仕事は神様に与えられた環境、素材、ここに金、石、いろいろ出てきましたよね。Right, first of all, we see that in Adam's work, he was supposed to take all of that raw material, right, all the resources. We see in the passage, we talked about gold and precious stones and so on. その模様はケオスになっている、混沌としているものを整えていく役割でした。要は町を作っていく。And then Adam was being tasked to bring order out of all the raw materials that was in disorder, is in this area. He was supposed to arrange them and in a way to build a city. 別の言い方をするとこうです。クリエーション、私たちは何もないところから何かを生み出せません、神様のように。でも私たちは神様に与えられている素材を使ってサブクリエイト、再生産できるわけです。So put it another way, we were asked to be sub-creators. The work that we're doing is sub-creation. Unlike God, we cannot make something out of nothing. However, God has given us creativity to take the resources that He's given to us and to be sub-creators. Like God, we create things out of the resources He's given to us. 例えばビジネス、商品を扱うビジネスっていう仕事を見てみましょう。As an example, let's look at a business where you're selling some product. 皆さんドクターストーンって読んでる人いますか？ Have any of you read Dr. Stone? 漫画。No? Be honest. No? 知らない？ I watched one episode. はいはい、いますね。はい、 Some 正 of you 直なって言うとドクターストーン。ドクターストーンって、そのある高校生がめちゃくちゃ頭良くて、でも世界が滅んじゃって、ゼロから文明を作っていくってそういうストーリーです。And so in that story, there's this high school student who is really smart, and then the whole world's kind of destroyed, and he's supposed to recreate and make everything. Civilization again. Yeah, remake civilization で、 from zero. 最初のストーリーでね、石鹸がないんです。So もう at the 原 very 始時代に戻ってるんで。in the very first episode, right at the beginning, that they don't even have soap, right? だからじゃあ石鹸どうやって作るんだっていう話になっていくわけですよ。 And so that story talked about how soap is made. で僕も全然科学者ないので全然忘れちゃったんですけど、めちゃくちゃ作業かかる。海に行って貝殻をすり削ってなんかいろいろ混ぜていくわけ。わけわかんない。パティがなんかよく石鹸作ってますけども、よくはい、重曹だとか混ぜ合わせるわけです So よ I ね。have no idea how it's actually made, but in the anime or the manga, right, they describe the really laborious process. You have to go to the sea and all of stuff. And you probably should ask Patty. She knows a lot more 皆 about さん that. 考えてみてください。石鹸ビジネスがなかったらどうなりますか？ So please think about this. If you don't have even soap, right? 石鹸という商売、ビジネスがなかったら Okay. If you were to, in a business of selling soap, どうなります？皆さん毎回ですね、湘南に行って貝殻集めて重曹と混ぜ合わせてなんだかんだして石鹸をまず生み出さなくちゃいけないんです。you think if that was your business, then every time you would have No, to no, go. no. That's you need a 石鹸。If you didn't have a business that produced soap for you, Yeah. right, But- you would personally have to go to the sea, gather all the raw materials. I don't know what was that in Japanese, but you would have to do all of that in order to make soap. 歯ブラシ普通に使ってますよね、毎日。How about your toothbrush, right? You use it every day. なかったらまず僕は朝起きて木を切ってですね、そこから木をこうやってやって、猫の毛だなんだかんだ分かりません。ってやってやっと歯を磨けるわけですよ。 If there was no company making the toothbrush, I would have to go cut my own tree, get the branches, maybe take the whiskers from my cat or something, and make a toothbrush out of that every day. 言ってるの分かりますか？要はローマテリアル、生の資材を使って私たちは便利にしているわけですよね。そういうのが商売、製品になっていくわけです。 So what I was saying, this is what business is, right? It's taking all these raw materials and making our lives easier, making our lives better. アーティストはどうでしょうか？
What about an artist? もう It's も the し work of an artist. 僕がですねペイントをバーってやって投げつけてやったら汚いですよね。まあピカソなら多分いいかなと思いますけども、まあもうなんか全然オーダーがないですよね。Right? If you just splash a bunch of paint onto the wall, you wouldn't be calling that abstract art. No. でもアーティストっていうのは It wouldn't make 色 sense. を正しい順序をリクリエイトしてるわけですね。オーダーにして美しく表現して見せる仕事ですよね。Right? But a painter, a fine artist would have to take these colors and arrange them in a pleasing way, in a way that makes sense, that has meaning. And that's the work of an artist. こんなことずっと聞いてたら皆さんもうノイローゼになりますよね。Right? If you were just to keep tapping this like that without any rhythm, it wouldn't make any sense. でも To さ you. っきさやかさんがそれをアレンジして音楽、要は賛美という音楽に変えてるわけですよ。But Sayaka, right? The way she beat the cajon in a certain order, it made sense and it became a praise song for all of us. なんで飛行機は飛べるんでしょうか。 And how does a plane fly? 重力と空気圧のそのあれを計算して空を飛べるようにしてエンジニアリング、要は生の素材、神様が与えてくれた法則を使って飛べるようにしてるわけです。Right? An engineer, would have to understand the laws of aerodynamics and how it relates with gravity and take all of the raw materials and put them together using the principles that God has made into this world into something that serves us, that allows us to fly. 学校の先生、もう混乱に満ちた子どもたちという素材を整えていく、教育して何かを生み出していけるような、役に立っていけるような存在として成長させるのが役割です。Right? A school teacher does the same thing. They take the raw material Of children. of ignorant children, people who don't understand how things should work, and teach them patiently, carefully, after year. I know this. I really respect the teachers of my, Yes. my girls, and teach them how to become useful human beings. お医者さん、壊れた体を元に戻す。Right? Doctors, they repair broken bodies. カウンセラー、壊れた魂を元に戻していく。Counselors, they listen to us and they repair broken spirits, broken souls. 説教者、牧師、今何をしてるんでしょうか。難しい膨大な神様の言葉っていうそういう概念をある程度まとめて皆さんに分かりやすくこういう説明してるわけです。要はリオーダリング、リクリエーションしてるわけです。Right? And so preachers have a similar role too. They take the word of God and they make it simpler and make it order it in such a way that we can all understand it. 皆さんの仕事はどうでしょうか。 So think about your own work, how you are doing this function in your work. そこに自信を持っていますか。 Do you have that confidence in your work? This is the The confidence in your yeah. work. So yeah, this is what God has intended for your work. そこに誇りを持っていますか。いい意味での。Are you able to take pride in a good way, in the work that God has given そ to のよう you? な形で神様に仕えているって自覚を持っていますか。 Do you have that awareness that this is your calling, as you do your work, that you are able to serve God in this way? 朝ゴミを持ってってくれる業者さん、そのように見ていますか。 And when you look at the men and women, the people who remove the garbage from your apartment every morning, do you see that what they're doing is serving God's glorious purpose in that way? どのような仕事をあなたがしていてもそれは神様に仕える形になっているってことを自覚してほしいと思います。 So I'd like you to understand that whatever work people are doing, as they serve God, that this is a very noble work from God. クリスチャンの問題はそれをよく分かってないことだと思います。なんかこの教会でやること、教会のために神様に直接つながることだけが神聖な仕事って思ってしまっていると思います。 And often Christians are guilty of this. They have this fallacy, right? They think that the only work that matters to God is the work that we do in the church, the work that happens on Sundays. そしてただ普通の一般的にやっている仕事をただやって終わっています。 And then they treat the work that they do from Monday to Saturday as just mere work, and they just do that with a different attitude. 皆さんがしている職場を神様の神殿として神様の町として取り戻す自覚を持ってほしいなと思います。 I would like you to recover this understanding that your workplace is a place where you're bringing God's temple, God's kingdom out into the city. それはクリスチャンもノンクリスチャンもまずその土台的には関係ないということです。彼らが自覚してても自覚してなくてもそれをやってるんです。
And we understand that whether you're even a non-Christian is doing this work that God has given by common grace, and we have the same foundation. それは一般恩恵って言います。神様が与えてくれたこの世界に見えている良さです。We understand this as common grace. Because of God's grace towards all people, we are serving God's purpose through the work that we do, whether we are Christians or not. じゃあなんで私たちはその自覚を持って情熱を持ちながら同時に神様に安息を得ながらちゃんと働けないんでしょうか。 But we want to come to the question, why is that so hard? Why is it that we are not able to have this kind of an awareness and this kind of passion in the work that we do? これもちろん先週話しました。だからそんなには時間取りません。So we talked a little bit about this, so we're not going to spend too much time, but we'll go to a second point. 2つ問題があります、ここで。We have two problems that we are 今、 experiencing. 次、セカンドポイントね。はい。1つの問題は、命の木から私たち、要はパラダイスから離れているのはそうですけども、命の木っていう存在が私たちにないんです。So the first problem we see is that we have lost the tree of life. 命の木って何だったんでしょうか、エデンの園で So は。 what was the tree of life supposed to be in the Garden of Eden? 命の木というのはもちろんその名の通り、命の源です。Then the tree of life, just as it says, it is the tree that gives us, is the source of our life. でもそれだけじゃないです。命の木という存在は私たちは永遠に生きるという象徴でもあるんです。言ってみれば、要はアダムとエバは神様から離れなければ永遠に生きる存在だったんです。The tree of life was supposed to be the way that men and women were able to live forever. If Adam and Eve had not fallen and been driven out of the garden, they would be living forever with 彼ら God. は永遠に神様のために仕事をする。いい意味でですよ。これバッドニュースじゃないですよ。いい意味で仕事をする存在だったわけですよ。Right? So in a wonderful way that we may not fully understand, right? God intended for Adam and Eve to work in that garden for eternity, serving Him in a good way. でも罪を犯した瞬間に仕事がもう本当にひどい仕事になっていきました。要は仕事をしても結果が出ない。何をも働いてももう永遠に尽きない苦しみでしかない。そういうものになってしまいま Right? した。 But remember, because of the fall, work itself became corrupted. It became bad, and so then work, thorns and thistles, right? So whatever Adam and Eve did, it would never reach that fulfillment, that satisfaction that they were looking for. It would be でも endless. その後に神様は命の木から食べることがないようにアダムとエバを追放しました。 Then, as a result of the fall, God drove Adam and Eve out of the garden so that they would not be able to take from that tree of life anymore. なぜ神様はそうしたんでしょうか。 Why did God do that? 罰だったんでしょうか、アダムとエバの。 Was it merely a punishment, for what they did? 僕はちょっと違うように見てみます。 But I don't think so. I think it's something else. 神様の憐れみです。 I think it is the mercy of God that He did that. 考えてみてください。仕事が壊れました。 Now, so think about it this way. If your work now has become flawed, it's become broken, でも永遠の命の木から食べてしまって永遠に生きながら永遠に仕事に苦しむ。 and you will continue though to be able to そのように生きたいですか？ eat from the tree of life, that means you would be forever living like an immortal but doing frustrating work endlessly. そんな生き方したいですか？ Would you want to live that way forever? 誰もしたくないと思いますよ。 I 要 don't は think any of us want that. 神様はその苦しみから解放される形でのそういう行動を取ったかもしれません。命令をしたかもしれません。 So I think in a sense when God did that to Adam and Eve, it was to spare them from that miserable existence and to set them free from that. でも仕事という概念が無意味になっちゃったんです。 But because of the fall, work in a sense became futile and meaningless. はい、ソロモン王っていうめちゃくちゃ彼が一番知恵があったと言われるソロモン王が伝道者の書というものを書きました。 Solomon, who is considered by many to be the wisest person to live, he wrote this in the book of Ecclesiastes. 彼は仕事についていっぱい書いています。 He wrote a lot about work. He ちょっと thought about, he was a 日本語だけ philosopher. で読んでみましょ So う。 read this in Japanese only. はい、私は天の下で行われる一切のことにおいて知恵を用いて尋ね探り出そうと心に決めた。これは神が人の子らに従順するようにと与えられた辛い仕事だって言ってるわけです。はい、私は火の下で行われるべきすべての技、これ仕事という意味です。輪を見たが見よ、すべては虚しく風を追うようなものだって言っています。Right, he says it's an unhappy business. It's all vanity and striving after the wind.
はい、次。はい、私は火の下で骨を折った一切の労苦を憎んだ。仕事がもう嫌だって言ってるわけですね。後を継ぐ者のためにそれを残さなければならないからで、そのものが知恵のあるものか愚か者か誰が知るか知るだろうとか。しかも私が火の下で骨を折り知恵を使って行ったすべての労苦をそのものが支配するようになるのだ。これもまた虚しいって言ってます。Right. And again, yeah. またあらゆる労苦とあらゆる仕事の成功を見た。それは人間同士の妬みに過ぎない。言ってるわけです。面白い言い方ですよね。これもまた虚しく風を追うようなものだ。Yeah, it's interesting that he uses the phrase man's envy or his vanity and striving after the wind. 要はいくら成功しても、No matter how successful one can become. ね、みんな覚えてますか？スティーブ・ジョブズ、iPhone 作りましたよ。iPad も作りました。You guys remember Steve Jobs, of course. He made the iPhone, he made the iPad, he made lots of great products. でも彼が亡くなってしまった時、次に引き継ぐ人めちゃくちゃ心配してましたよね。Then, when he passed away, he has to pass all of this on to the next person, right? And we were worried, yeah. We were worried. Some of us were, yeah. iPhone が存続できるんだろうか。Will the iPhone continue to be wonderful? ね、こんなに素晴らしいものが、ね、生産され続けるんだろうか。要は次の人にかかってるわけですよね。Right? Would the next CEO be able to carry on Steve Jobs' legacy and continue to make great products like he did? たまに僕のこの教会のことも考えますよ。Times I think about this church. 僕が80歳まで、80歳までやるつもりもないですけども、65、70まで頑張ってこの教会を素晴らしい教会にしたとしましょう。So let's say I really give all my heart to work on this church until I'm, retired, maybe 80 years old. でも僕を引き継ぐ人が全然福音のことを分かってなくて、とんでもないカルト教にしちゃったらどうしようとか心配しますよ。But then I sometimes get worried. What if the next pastor who comes after me, he forgets the gospel, he doesn't teach the Bible well, and then it makes it into a cult or something like that, right? 私の自分の仕事何だったんだろう。Now, what would have been the meaning of all of my work? そう思いませんか？自分のしたこと本当にこの世に意味があるんだろうって。Don't you sometimes think of that? Like, is the work that I'm doing right now really going to have any real meaning? 伝道者の書このように終わってます。神を離れてすることすべて無意味だ。だから神を見つけよう。神を知れって言ってるわけです。So the book of Ecclesiastes ends this way, right? It says all is vanity, under the sun, apart from God, everything is meaningless. 2つ目、私たちが失ったこと、それは知恵です。要は善悪の知識の実を食べてしまったことが問題です。So in addition to the tree of life, the second thing that happened when we fell was that we lost true wisdom when we took the fruit from the tree of the knowledge of good and evil. 自分で自分の善悪を判断し始めたんです。Because we started to take in our own hands, to decide what was right and wrong. 自分で何の仕事がいい、何の仕事が悪い、勝手に決めて知恵を持って判断できていない状態です。Now we became people who decided on our own without the true wisdom from God, decided on our own what is it that we should be doing, and we made those decisions on our own. 旧約聖書でこのような箇所があります。So in the Old Testament, there is a passage that ハバコク書の一章、こう載せませんけども、神様はあることに怒ってるんです。in the book of Habakkuk, something happens, And God is telling them and God is telling them, はい。彼らは旧約聖書ではイスラエルの人たちは木、石、そういうものを使って偶像を作り始めたんです。what had happened in the time of Habakkuk was that the Israelites, right, had taken all of these good materials, the tree, the wood, and the stones, and started making false temples to false gods. 考えてみてください、その概念。So you think about this. 本来木だとか石っていうものは神様のために仕事を通して私たちは管理し扱うべきものですよね。That originally God gave us these materials, the wood and the stones and everything, for us to manage them, to be good stewards of them. でも彼らはそのローマテリアル、資源を使って崇拝し始めたんです、その石と木を。Right, instead of something that we were to manage, we ended up taking these things and worshiping them, making things to worship. もちろん神様、お前ら何やってんの？
ていう Think はず about です how God must have felt. Like, what's mankind doing? What are you all doing? 愚かでしょ、バカじゃないのっていう感じ Isn't ですよ this ね。complete foolishness? 一生懸命、要はそこにある意味息を吹きかけようとして頑張ってるわけ。木に私たちの神になってってなるわけないんですよ。The description there is really a foolish image, right? We are taking these created things and trying to breathe our version of life. We're trying to breathe life into it, desperately trying to make it into a God that we can worship. ある一面は私たちはまだ体に身に染めていると思います。その神殿作りっていう機能、まだ忘れてないと思います。神様から離れてても。でも何の神殿を作ってるんでしょうか。偶像の神殿を必死に作ってるんです。I think this is because that original design, we all in our hearts were made to worship, we were made to create, to worship God. That has not been lost, even if we lost our knowledge of God. And so we continue to make idols, we continue to make things to worship. ここが適用です。皆さんが働いている会社はどのような偶像がありますでしょうか。So as an application, if you think about the work that you're doing in the company that you're working for, what kind of idols perhaps might you be involved in creating? 究極的に生産して、そしてそれに頼ろうとしていますか。What is that ultimate good that your company is trying to produce that you're ultimately depending on as your false idol? それは良いものです。でも究極的になっちゃっているもの。良いものなんだけども神様の代わりになっているものです。So very often the thing that we're trying to do with our companies, those are good things, but when they become the ultimate things, they become a false god. 例えば And that's not good. 説教良いことです。All right, so preaching as an example. Preaching is a really good thing. でもそれは簡単に僕の心が間違っていれば、これを偶像化してしまいます。But then very easily, if my heart is not right, preaching can become an idol. それが重要すぎることになっていくわけです。Because I will start treating preaching as the most important thing. そしてここでそれが重要すぎるなら皆さんが寝てる状態、僕すごく頭にくるようになると思います。Because if preaching becomes the ultimate thing, then I'm going to start doing things like, hey, you shouldn't be sleeping when I'm preaching. まあもちろんそれはいけないことです。でもそれを過剰に反応するわけです。言ってみてわかりますか。Right? I'm not saying you should sleep when we preach, but when that becomes an idol, then we overreact. We react to things. そこに葛藤、怒り、ぶつかり合い、そういうものが生まれていくわけですよね。And then out of that idolatry will come, struggle, strife, jealousy, anger, and all these things. それが私たちの歴史です。バベルの塔、あれは神殿でした。神様なしで神に近づこうとする神殿作りです。And this is all throughout history. The Tower of Babel is an example of man trying to create a temple, to reach God apart from God. ソドムとゴモラ。It's the same with Sodom and Gomorrah. そうですよね。ヨナの話、ネネベ。神様は都市を回復したかったんです。取り戻したかったんです。でもそこには神以外に仕えている悪がはびこってたっていう話ですよね。Right, so all through the Old Testament we see all these cities were originally meant by God to be places of worship for Him, but apart from Him, we ended up making them into false temples. じゃあどうすればそれを変えていけるんでしょうか。So how can we recover what was lost? 3番目、最後のポイントです。And we come to our final point today. はい、黙示録、さっき言った黙示録を読んでみましょう。So we talked about this earlier. So let's read Revelations 21. これ全部読みません。4節まで読みます。I'm not going to read everything, so I'll read to verse 4 in はい、これ Japanese. 聖書の最後の箇所の方ですよね。は This い is at the very end of our Bibles. はい、また私は新しい天と新しい地とを見た。以前の天と以前の地は過ぎ去り、もはや海もない。私はまた聖なる都、新しいエルサレム、新しいエデンですね。夫のために、要はイエス・キリストのために飾られた花嫁のように整えられて、神の身元に来て天から下ってくるのを見た。その時私は溝から出る大きな声がこういうのを聞いた。見よ、神の幕屋が人と共にある。神は彼らと共に住み、彼らはその民となる。また神ご自身が彼らと共におられて、彼らの目の涙をすっかり拭い去ってくださる。もはや死もなく、悲しみ、叫び、苦しみもない。なぜなら以前のものがもはや過ぎ去ったからである。これすごく重要なポイントです。神殿、神様の幕屋が降りてくる。
という概念です。This is really important, right? At the book of Revelation, it says the temple of God comes down to us from heaven. それを覚えておいてください。 So please keep that in mind. もう一つ。We'll go to Next chapter one. 22. はい。これ The、next slide. Can you go back to Revelation. verse 1? Is that the verse 1? The one before that? Oh, No, this or 21 maybe the after. following one? The next one? Yeah, this one. Yeah, this one. one. OK。はい。御使いはまた私に水晶のように光る命の水の川。覚えてますか？エデンの川。はい。それは神と子羊との溝から出て、都の大通りの中央を流れていた。川の両岸には命の木があって、12の種の実がなり、毎月実が出てきた。またその木の葉は諸国の民を癒したって書いてあります。You can read this actually in English. All right, I'll read this. Then the angel showed me the river of the water of life, bright as crystal, flowing from the throne of God and of the Lamb through the middle of the street of the city. Also on either side of the river, the tree of life with its 12 kinds of fruit, yielding its fruit each month. The leaves of the tree were there for the healing of the nations. No longer will there be anything accursed, but the throne of God and of the Lamb will be in it, and his servants will worship him. They will see his face, and his name will be on their foreheads. And night will be no more. There will need no light of lamp or sun, for the Lord God will be their light, and they will reign forever and ever. これが最後、神様、要はイエス・キリストが再臨したとき起こることです。This tells us what will happen in the end when Jesus Christ returns to earth. 私たちにとってどういう意味なんでしょうか？ What does this mean for us? まず空から上から降りてきた神殿、何なんでしょうか？ So first, the temple that comes down to us from heaven, what is that? ヨハネの一章覚えてます？ You remember Gospel of John chapter 1? 神の言葉は人となって私たちの間に住まわれた。それはテントを張った、幕屋を張ったって意味です。要はイエス・キリストが神殿そのものです。In John chapter 1, the Word became flesh and made a dwelling, dwelled among us. Jesus Christ himself is that temple. イエス・キリストは完璧な人間でした。そして同時に神でした。And Jesus Christ, we know he was the perfect man. At the same time, he was perfect God. イエス・キリストは私たちと同じく塵で作られた存在でした。And Jesus Christ became a man, and so that means he was like us, composed of dirt and dust. でも息を吹きかけられただけではなく、彼の中には神の存在そのもの、神自身でした。彼が神でそのものでした。However, he was not a mere man where God had to breathe on him, but he himself he is God, and he has the essence of God in himself. 彼は完璧に仕事をしました。And so he is the perfect steward, the perfect person who did work perfectly. イエス・キリストは私は命の水ですって宣言しました。Jesus said, I am the water of life. 要は別の言い方をすると、彼は命の木そのものです。If we think about it another way, he is then that tree of life. でもその命の木そのものが死の木、要は十字架という死の木にかかったわけです。But the tree of life, for our sakes, he got crucified on that tree of death. 私たちがその命をもらえるためにです。He did that so that we can receive the life from God. イエス・キリストはエルサレムの神殿の東側で十字架に、エルサレムの外で十字架にかかりました。When Jesus was crucified, he was crucified outside of the city of Jerusalem, on the east of Jerusalem, on that hill, East Golgotha. of Temple ね、East side of Temple。Right, on the east side of the temple. はい。どういう意味でしょうか？それは私たちがまたエデン、真のエルサレムに戻れるようにです。Why did he do that? So that we can return to the true Eden. イエ He ス・ was キリスト cast が out. 私たちに与えるその命の水の川そのものです。Jesus Christ himself is that river of life that gives us life. 伝道者の書では、また箴言ではこう言っています。知恵を求めなさいと。その知恵って何なんでしょうか？イエス・キリストが神の知恵そのもの、私たちに本当の善悪を教えてくれる存在です。
As the book of Ecclesiastes and even the book of Proverbs tells us to seek wisdom. Where is that wisdom to be found? That wisdom is found only in Jesus Christ. Only He can restore to us the true knowledge of what is good and evil. なぜこの事実が大切なんでしょうか。 Why is this so important? こういう話をしたいと思います。 So I'd like to tell us this. 一度これずっと前の話をしました。福島貴則先生という方がいます。 So I think I've mentioned this story before. It's Dr. Fukushima Takahiro. 貴則。Takanori, sorry. はい。彼は脳外科の先生です。 And so he was a neurosurgeon. 彼は誰も普通のお医者さんが手術したくない、要は 99% 絶対失敗するだろうっていうような手術を必ず受け入れて成功させるスーパードクターです。 He's still alive, right? Yeah, he's still alive. All right, so yeah, he is this neurosurgeon who takes on all those cases that 99% of the time other doctors would say would never succeed. He would take that 1% and perform the surgery. 要は失敗したら訴えられる可能性があるのに、彼はあえてそれをやるんです。 Yeah, because if you fail at a surgery, you could get sued by the family, right? But regardless of that, he would take on those cases. 彼は世界中を回りながら誰も受け入れてくれない手術を担当してるんです。やってるんです。 And he would travel around the world to take on all these cases that no other doctor would dare to take on. He was known as a super doctor, and he did 家 that. 族を置いて彼はずっと家から離れてそのスーパードクターの仕事をしています。 He had to leave his family behind, his children, and he traveled all around the world doing this work as the super doctor. ある日インタビューされたんです。彼 And so が one day he was being interviewed, なぜそこまでするんですかと。 and the interviewer asked, "Why do you do that? Why do you go so far to do that?" で彼は子供の頃の話をしてて、彼はこう言うんです。子供の頃彼はもう癒されることがない、キュアできない病気を抱えていたと。 And then he told the story that when he was a child, he was stricken with an illness that no doctor could heal, and he was doomed. でもあるお医者さんが担当してくれて、そして手術をしてくれたことによって彼は生き延びることができた経験をしたんです。 But this doctor took on his case and was able to perform the surgery and saved his life. その時から彼は私もこのようなお医者さんになりたい、人々を救いたいっていう使命感を得れました。 And so he received this sense of calling, this destiny that I would become a doctor like that man who saved my life. I would be a doctor who saves other people's 素晴ら lives. しい使命感ですよね。素晴ら This しい is ス a トーリーです。 wonderful calling, right? A wonderful story. でもそのドキュメンタリーを僕を見ながら、すごくもうボロボロになりながら働いてるっていうことも見えたんです。 But as I watched the documentary detailing his life, I saw how he was working himself almost to death, to a pulp. 自分がその命を救わないと絶対にいけないんだ。要は休みなく自分が救世主であり続けるような働き方です。彼はもうずっと働いてます。8時間どころじゃないですよ。もう24時間以上働いてます。What I saw was a man who was so driven that he had to save every case, every life, that if he could not save that person, it would be the most unthinkable thing. And so he was a person who worked almost 100% of his time. もちろん家族は理解しています。でも家族は苦しんでました。Of course, his family understood that this was his mission, but the family was, really affected by this. そのような方がどうやって仕事を変えればいいんでしょうか。どうやって仕事の向き合い方を変えればいいんでしょうか。 For someone like this doctor, how should he change his perspective towards his work? まず最初彼に必要なのは永遠の考え方です。 What he first needs would be having an eternal perspective. 彼は究極的な救世主でなくていい。どんな仕事を失敗したとしても、人を救えなくても、神様はこの世界、この仕事を完成させてくださる。永遠に完成させてくださるっていう自覚が必要です。He needed this awareness that he did not have to be the savior to save every person, because there is a God who will ultimately one day bring everything into perfection. God is going to complete the work. 要は永遠につながっているっていう理解です。その時にある意味客観的に自分の仕事を見れます。That he didn't have to do everything by himself. If he understood that there is a God, he can take a step back and see his own work from an objective stance. もしかしたら他のスーパードクターを育てることにもっと時間を費やせたかもしれません。 For instance, he could have perhaps spent his time helping to raise and train up another super doctor like him. 言ってるのも分かりますが、自分でなくていいからです。You understand what I was saying, right? He doesn't have to do everything by himself.
like he was the only Messiah. 要は神にあって安心して一旦休息を取って客観的に自分のしていることを見れるんです。知恵です。So if he understood eternity, he would be able to take a step back, take a rest, and trust in God, and have the wisdom, right, even to take a step back and think about what was really necessary. でも同時に使命感を持っているので、それでもやることはやります。However, then he would continue with that sense of mission, that sense of calling. He would do everything with all his energy, the thing that he was called to do. またまた同じです。努力、仕事と安息のバランスですよ。And then there we would hope to see this perfect balance of work and rest. 皆さんはどっちかに陥ってませんか？使命感を全然持ってない、ただ仕事をやってる、または働きすぎ。Don't you think that, think about your own life, in your own work. Are you having that balance? Are you working without a sense of mission? Or perhaps are you working too much, having too much of a emphasis on your work? なんでやる気にならないんでしょうか？ Why is it that you're not able to be motivated for your work? 私たちにはこの高則先生よりも素晴らしいスーパードクター、命を救ってくれたスーパードクターがいるはずです。For us, rather than this Dr. Takanori, we have relationship with the ultimate super doctor, the one who created life. それを知っているなら、なんで一生懸命働こうとしないんでしょうか？使命感を持って働けないんでしょうか？ So if we know this, if we have a relationship with this person, why are we not able to work with that 100% motivation and sense of calling in our work? この世に使わされてるんだ。周りにこの神様の栄光を表すんだっていう情熱を持って出ていけないんでしょうか？ Will we not be able then to just to go out and say, I'm going to display the glory of this wonderful Savior in my work? 高則先生やってますよ、ある意味別の意味でね。In a sense, this Takanori sensei was doing this, right? In his own way, he was living out his calling. でも同時にイエス・キリスト、私たちのスーパードクターをもうすべて完了できしてる、天国は約束されてる、仕事は完成されるって見せてくれてます。だから私たちは、仕事に自分のアイデンティティを見なくていいんです。On the other hand, we have this super doctor, we have Jesus Christ who has accomplished everything in his work, and he did everything that was necessary. So all of the work that really matters has been completed by him, so that we have this assurance that ultimately everything is going to be all right. We can rest in him as we do our work. イエス・キリストにあってあなたの仕事を取り戻してください。So in Jesus Christ, let's recover our mission in our work. 謙遜になってください。 Let's become humble about who we are and what we can do. でも同時に大胆さを持ってください。 But then at the same time, let's have the boldness and the courage to do what we are called to do. リスクを冒してみてください。 Let's be able to take risks for God's kingdom. 外に出てって神の神殿、神の町を作っていきましょう。 That we would be able to step outside of the walls of this church to build God's kingdom, to build God's temple out there in the city. これから生産式に入っていきたいと思います。We're going to observe the communion.